Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Pumania. Kali ini saya akan membagikan tips apabila burung perkutut kita kurang sehat. Kurang sehatnya burung perkutut tersebut, ciri-cirinya sebagai berikut. Ya, ini bisa dilihat teman-teman. Untuk kotorannya sendiri ini tidak kering, dan ini contoh lagi, ini burung yang satunya ini kotorannya kering, itu malah kotorannya di tempat makan yang satu teman-teman. Kotorannya basah. Ini ciri-ciri kalau kotorannya atau burungnya kurang sehat. Oke teman-teman, yang saya lakukan adalah cukup memberi bahan atau obat herbal, yaitu bawang cukup 1 siung teman-teman. Nanti prosesnya kita ambil bagian tengahnya, terus kita berikan ke burung puter kita teman-teman. Ini bawang merahnya sudah saya siapkan 1 siung. Oke teman-teman, langsung saja kita akan memberikan ke burung kita. Teman-teman, cara memegang burung perkutut seperti ini terlalu banyak minum air ini. Oke, langsung saja kita memberikan bawang merah. Pertama bawang itu nanti kita ambil bagian bawang merah seperti ini. Selanjutnya kita kasih makan. Terus selanjutnya bawang tersebut kita peras teman-teman, terus diberikan ke samping gitu. Selanjutnya kita nanti mandikan.
kita jemur. Oke teman-teman, demikianlah tips kalau burung perkutut kita kurang sehat, yaitu diberi bawang merah yang tengahnya. Oke, semoga video tadi bermanfaat untuk para kung mania. Demikian dari saya Eri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.